τους πιο έμπειρους, με μοναδική υποσημείωση στην παρουσία του Παπα-Νικολάου. Δίπλα του είναι ο Σπανούλης, ο Λό, ο Πρίντεζης και ο Ντόρση. Ο Ολυμπιακός πλέον κοιτάει την νίκη στα μάτια και μένει να δούμε αν έχει την τόλμη να τελειώσει τη δουλειά. Τη σιγουριά, αν θέλετε. 63-58. Από τον Μάικλ, τον έναν από τους σουκολίγους αόρατους της σημερινής Μπαρσελόνα. Κρίμα και άδικο θα είναι να χάσει από τους αόρατους. Τις κρίσιμες βολές της έβαλε. Και θα πάρει και πρωτοβουλία, δεν πρόκειται να φοβηθεί. Μια κρίσιμη επίθεση νομίζω για τον Ολυμπιακό. Δεν νομίζεις, έτσι είναι. Θέλει μια όθηση. Επιθετικό φάουλ του Λο στον Εντόγκα. Toujours Navarro. Mais il faudrait qu'un autre joueur se responsabilise aussi. Oh, il était à la limite de la faute offensive, Navarro. Ça va être brûlant cette fin de match, Georges. 2 lancers francs pour le joueur prodige du basket espagnol depuis 10 ans. Regardez, cette saison 87% au lancer franc. Deux points d'écart, Navarro met les 2 lancers francs. Dorsey avec Spanoulis. Spanoulis maintenant. Spanoulis. Il reste 10 secondes sur la possession, Georges. 8. Il va shooter, c'est sûr. Face à Barcelinho, il shoot, le shoot à 3 points. Oh, Spanoulis! Énorme Spanoulis! Écoute sifflet de l'arbitre. En 2009, il était MVP du Final Four avec Panathinaikos. Spanoulis, et là, il vient de mettre un 3 points d'anthologie. Oh, Spanoulis. Et bien voilà, on ne vous a pas dit de bêtises. Les stars, les grands joueurs, les champions. Là, c'était peut-être, on va pas trop s'avancer, mais peut-être le panier de la victoire, celui de Spanoulis. Il a pris du champ, hein, il était loin. Hein. Oui, et surtout qu'on l'a vu un peu à la peine sur les shoots précédents. Bon, c'est même pas le deuxième souffle, c'est le 3e ou le 4e souffle de cet athlète hors du commun. Ancien joueur des Rockets de Houston, je vous rappelle, en NBA. Et donc, met les 2 lancers, donc ça fait important. 4 suites. C'est important à ce moment du match, il n'y a qu'une possession d'écart. 1 minute à jouer, une possession d'écart. Et on a quasiment le même score pour les 2 matchs. Spanoulis encore. Il va lui refaire? Non. Spanoulis, il drive. Pour Dorsey. Dorsey, c'est manqué. Dorsey, deuxième fois et faute. Faute de Dorsey. Parce que il fait un chantier dans la raquette. Hein. Oui, il écarte pour prendre le rebond offensif. Bon, c'est dommage pour lui parce qu'il avait un tir avec la planche tout cuit juste avant. Et donc, ça va envoyer Bonnie Ndong sur la ligne de l'antifront où il vient de réussir 2. Bonnie Ndong, 44 secondes à jouer. 3 points de retard. Quelle pression sur Bonnie. Avec ses lancers francs. Oh là là. Encore le toucher du shooter. Là, ça tombe dedans. Le deuxième. Là, c'est pour revenir à 1 point seulement. Il est à 79% au lancer franc cette saison quand même. Pour un pivot, c'est extra. Le deuxième, elle est ratée. Qui prend le rebond? Oh là là, c'est Dorsey qui l'avait. Et c'est Barcelone qui l'a récupéré. Barcelone atteint à 3 points. C'est raté.
recule. Le shoot pour passer devant. Wow! Quelle fin de match, messieurs, dames! Et là, c'est la balle de match pour Spanoulis avec Barcelone qui décide de ne pas faire la faute. Ils veulent faire un stop. Pas loin du passage en force, Spanoulis avec l'écran. Il se recule. Il trouve Dorsey qui marque avec la faute de Marcelo Huertas. Le lancer bonus derrière. Le match est quasiment plié. Et cette fois-ci, il n'a pas raté le petit shoot avec la planche. L'Américain Joey Dorsey, décisif dans ce quatrième carton. Et quelle passe de Spanoulis. Ah, sublime. Plus 4 avec lancer franc à suivre. Sublime passe de Spanoulis. Et le lancer raté par l'armoire à glace. Il fait faute. Mais la balle rendue à Barcelone par Luigi Lamonica qui estime qu'il y avait une faute. De lancer, donc c'est la pire chose qui pouvait arriver à l'Olympiakos. Alors qu'on pensait que ce match était fini avec ce panier bonifié. Il fallait surtout pas faire faute au rebond. C'était ça la chose à ne pas faire. Là voilà cette faute au rebond que l'on voit au ralenti de Papanicolaou. Cela arrête le chrono. Ça va permettre à Barcelone de revenir à -2. Après, ça va se jouer au lancer. Bon, après, on peut se dire aussi que les luttes au rebond sont physiques et il y a beaucoup de contacts. Et là, ils sont un peu, comment dire, sévères avec le gamin. Il n'en revient pas, Spanoulis. Il n'en revient pas de ce coup de sifflet de l'arbitre italien. Mais bon, ils ont les bonnes cartes. Ils ont plus 4, même s'il y a 2 lancers à venir, 16 secondes. Bon, après, il faut mettre le ballon dans les mains de Spanoulis et c'est à lui de réussir les lancers francs par la suite. Le point sur les fautes, pas de danger pour Barcelone parce qu'on n'a pas de joueur à 4 fautes. En revanche, à Olympiakos, Eissilao est sorti avec 5 fautes. Et il y a Printezis, l'homme de la deuxième mi-temps, qui a 4 fautes pour Olympiakos. Oui, 14 points pour Printezis, 21 pour Spanoulis. Et Papanicolaou, 9 points, plein de culot. Non, ce serait vraiment un exploit retentissant si cette équipe de l'Olympiakos qui était soi-disant en pleine reconstruction, qui n'avait qu'une star, cet homme-là, Spanoulis, avec un tas de role-players à côté, s'ils arrivent à éliminer cette quasi dream team de Barcelone, ce serait énorme. Ah, finalement, il n'y a pas de lancer là-dessus. Bizarre. Huertas. Oh là là, qu'est-ce que c'était que cette remise en jeu pour Boniendong. Boniendong, rebond offensif, rebond pour Olympiakos. Cette fois, c'est sûr, ce sera gagné pour Olympiakos avec la faute de Lorbeck sur Papanicolaou avec 6 secondes à jouer. Eh ben dites-moi, ça a été compliqué la possession de Barcelone. Déjà pour remettre en jeu, c'était compliqué. Oui. En fin de compte, ils ont décidé que c'était une faute offensive et que Papanicolaou avait la possession du ballon quand il a fait la faute au rebond. Donc c'est pour ça qu'il n'y a pas eu de lancer franc. Bon, ça ne change rien. L'Olympiakos a pris le rebond le plus important du match. Premier lancé manqué par Papanicolaou, mais avec 4 points d'écart et 6 secondes à jouer, ils doivent laisser Barcelone aller shooter, bien sûr. Juste les ralentir sans faire de faute. Deuxième lancé raté, ils doivent juste les laisser shooter sans faire de faute. Pete Michael, c'est fini. Bon. Et Olympiakos réussit l'exploit d'éliminer Barcelone en demi-finale de cette Euroleague. Score final 68 à 64. Exploit retentissant d'Olympiakos qui était l'outsider de ce Final Four et qui va aller en finale. Et Georges, Barcelone, malgré son bilan quasi immaculé de 18 victoires et une seule défaite cette saison, ne jouera pas la finale contre le CSKA. Oui, Barcelone a beaucoup déçu aujourd'hui, en commençant par Chuck Edson, mais bon, c'était une équipe qui n'était pas à la hauteur de ses ambitions et du talent de ses joueurs. Il y avait peut-être... Το μάτι και το χέρι του Ιβκοβιτς πάνω στο παρκέ, αλλά είναι οι υπόλοιποι το λεγόμενο supporting cast. Αυτό το οποίο. Οι δύο φάσεις που έκανε ο Σπανούλης. Το τρίποντο και η assist. Και η assist μετά στον Dorsey είναι όλο το παιχνίδι.
Αυτές πήραν το μάτσα από το 63-61 και έφεραν τον Ολυμπιακό σε θέση αφεντικού. Σκέψου λοιπόν πόσο κοντά φτάσαμε στο να έχουμε έναν ελληνικό τελικό. Πραγματικά είναι το ήταν επιτρέπετε, μια από τις μεγαλύτερες στιγμές του ελληνικού μπάσκετ. Την εποχή της κρίσης, την εποχή της μιζέριας και της ανέχειας. Το ελληνικό μπάσκετ να υπερβαίνει όλα αυτά και εδώ στην Κωνσταντινούπολη να δίνει με δύο ελληνικές ομάδες, με δύο δικές του ομάδες το μεγάλο τελικό. Κρίμα. Έφτασε στο αμήν και ο Παναθηναϊκός, θα έχουμε να το θυμόμαστε. Κρίμα. Έφτασε στο αμήν και πιστεύω, επαναλαμβάνω, ότι άδικα έμεινε έξω. Όσο δίκαια, όσο άξια, όσο λαμπρά προκρίθηκε ο Ολυμπιακός, νομίζω ότι τόσο άδικα αποκρίθηκε ο Παναθηναϊκός. Η βραδιά όμως ανήκει στον Ολυμπιακό, στους παίκτες του, στον προπονητή του, σε όσους δούλεψαν για να φτάσει εδώ μια ομάδα την οποία στην αρχή της περίοδου εγκατέλειψαν οι πάντες στην πραγματικότητα. Και το σημαντικό, κοίτα, 68 έγραψε ο Ολυμπιακός. Ξεπέρασε το 67. Ακριβώς, το όριο των 67 πόντων. Ναι, που είναι ας πούμε το όριο της μεταξύ νίκης και ήττας σε σχέση με αντίπαλο την Μπαρσελόνα. Η Μπαρσελόνα υπέστη μόλις τη δεύτερη φετινή της ήττα. Θα πείτε ότι είχε τον Ναβάρο σε μέτρια κατάσταση, τραυματία, αλλά προβλήματα έχει αντιμετωπίσει και μέσα στη χρονιά. Και εν πάση περιπτώσει. Αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι. Ακριβώς. Εν πάση περιπτώσει, δικαιολογίες υπάρχουν για όλους και μάλιστα εύκολες. Ο Βασίλης Πανούλης μιλάει σε έναν από τους παίκτες που έγραψαν την ιστορία του Ευρωπαίου. Γιατί εντάξει, εγώ να δεχθώ ότι ο Ναβάρο δεν ήταν στην καλύτερη του κατάσταση και το πρόβλημα με την πελμαντιά επανέβρωση. Αλλά η Μπαρσελόνα υπερέχισε στα ρηλίκη σε σχέση με τον Ολυμπιακό κατά πολύ. Οι υπόλοιποι που ήταν, τι κάνανε. Ο Σπανούλης βεβαίως είναι ο MVP του αγώνα. Γι' αυτό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Εσείς δεν πρόκειται να απομακρυνθείτε, διότι ακολουθεί πλουσιότατη εκπομπή με δηλώσεις των πρωταγωνιστών, με αναλύσεις, με όλα τα καλούδια. Εμείς σε λίγο θα την κλείσουμε αυτή τη μετάδοση. Ο Ολυμπιακός λοιπόν είναι αυτός που θα κρατήσει τη σημαία την Κυριακή. Ο Παναθηναϊκός, αν μη τι άλλο, έχει την πολυτέλεια εντός πολλών εισαγωγικών να μην στεναχωριέται πάρα πολύ όταν. Βεβαίως έχει να κάνει. Ναι, εγώ θα σου έλεγα ότι η πρόκριση του Ολυμπιακού το κάνει να στεναχωριέται διπλά. Ναι, αυτό είναι μια άλλη παράμετρος. Η αντιπαλότητα δεν ξεπερνιέται. Το θέμα είναι ότι η αντιπαλότητα στριλατεί και τους δύο. Ότι ο ένας. Ακριβώς. Αυτό έχει σημασία και το θέμα είναι να τους συστριλατεί προς το καλό, όχι προς το κακό. Ναι. Και τώρα δεν αναφέρομαι ούτε στους παίκτες ούτε στους προπονητές. Αναφέρομαι σε κάποιους παράγοντες και αναφέρομαι κυρίως στις μάζες των οργανωμένων. Μέχρι τώρα ευτυχώς δεν έχουμε παρατράγουδα, αλλά χτυπάμε ξύλο γιατί έχουμε ακόμα μπροστά μας